empezó a enseñar los colores de los play-doh. Primero comenzamos con el blanco. Sí, salió. Como ven, en blanco es así. Ahora les voy a enseñar en rosado. ¿Dónde está el otro? Así es el rosado y es más rosado. El rosado oscuro no sé, pero no es oscuro. Ahora les voy a enseñar. ¡Ay! Ahora les voy a enseñar el morado. El morado es así, pero hay un morado más oscuro. ¡Ay! No sale. Papi, ¿puedes hacer lo que salga? ¿Por qué no sale? Pero que no se destruya. Ya salió. ¿Qué color es ese? El azul. Explica a la cámara. El azul es así. Ahora les voy a enseñar el verde. Así es en verde y hay un verde oscuro y un verde claro. Ahora voy a comenzar con el amarillo. El amarillo es mi color favorito. Así es como el amarillo que casi es. Ahora voy a comenzar con el naranja. Como ven, el naranjado es así. Y hay muchos tipos de anaranjados así, de oscuros, así. De todos los colores, de oscuros. El último es en rojo. Como ven, el rojo es así. También puede ver rojos oscuros o rojos más
Y así se acaba. Ya está. ¿Qué más se puede hacer? Explica qué se puede hacer con eso. Se pueden hacer diferentes pajaritos, cebras, hasta también estito. Y todos los colores se hacen. Ay, uno se escapó. Y también puedes hacer pájaros y cebras y todo de los países. Pelotas, aviones, hamburguesas, patinetas, carras, así, todito. Y chao amigos, ya. Ya, ahora grabamos.